Tan mata kan kita tan lihat. Sini kok pematuran belekan hambai. Tini cungo sini Ratanpur ADC Village Committee bisung khobjar. Sini takuk Maharanjan Debormani nukhung belena chugia nungman bagai. Hanai jaro election campaign jaro. Se campaign no khalai kuru. Sini takuk kok salai gabin birman kok rusung khanata. Awan bagai cung owatin jaro bo belekan tongani problem mung tongman bagai. Sini Tibramo Thani Ramchandra Tibramo jo to you drop. Ini baru cai ke Mumbai. Sini Ratanpur ADC Village Committee ni sini chairman ketal ni cai ke Mumbai. Itu the leaders of sini you drop baru sini cai ke Mumbai sini kasih bono. Nok tong drop sing tangai dikira tha apa tata temporary. Obon ya kalau sing government ni hote je boman ti tamana abon man ti dikhai sing bono nok tangai difinai. Tangai ke je government hote nok mai asne apa tata bo o watika ti tong drop mung ni bono sing sini jo the leaders of sini cai ke Mumbai sini ono kasih dikira. Tapi nangmani bo nok tangani to bo Musung phano tangai mi tang heka bo sabung daily no bo samung khlai aji we bin nukung sa solid ma ton jao ke ba amon bagai bini nok tang phan bo zara mai ba khai man bin phan kri abon nogai chini am chai jo to leaders kin bo sawi tin tang ri lekha te ang belekno chini Ramchandra ki prama jo to you drono belekna hamme maro tang heka ba sa sak tharai ini thancha khlai amni ke samung khlai tamon bagai tibus kang robo chini am saya kabang ma lukro zungjal ngi tongmarang chini you drop kami thangai borok lukung phrang khana lainai ti bahagi samung tangai na ab chini you drop jale no khatuman bisingti besang awlai kam